Yariwan yachariyman hamullaychik, kaykunam kay semanapi allinin willakuykuna. Universidad Nacional Mayor de San Marcos Miguel Jajatu Buenos Airespa llapa suyu apakuyninpi yachayninta allinman chayarqachin, chaypim yachay qillqakunatawan liraturapi qillqakuna hurqumusqankunata riqsichin. Chaymi Perú suyuwan Argentina suyu iskaynin rurasqankuta kallpanchaykun. Minsan Americaspi semana de vacunación apakuppi suqta chiku iskay unu vacunakunata llapa suyuman chiqirqachin. Chaywanmi mana pisisqa kanja hinallataq unquykunamanta harkachikuykunata hawarichinku. Kamachikuqmi 2026 watapi takyasqa ruruypa sachakuna tarpuyta lluqsirqachimun, chaymi 2028 watakama 11 sachakunata tarpunqaku. Limapi Municipalidadmi Sistema Vial Metropolitanota 190 punchawkama utqhay yanapanapi kayman churarqun. Chaynapim hawasqa ruraykunawan, imayna apakusqan hawayguwan, ima sasachakuykunaman chayayta pisichinqa. Hinallataq puriykuna mana chapu chapu kananpaqwan llaqtapi carrokunawan allin puriyman chayakiy kanja. Junta Nacional de Justiciam ONPEpi musuq kamachiqpaq tawa wata kananpaq akllayta lluqsirqachimun, kayqa Piero Cortetopa lluqsiq hampa kasqanwanmi karqun. Akyayqa allin haypasqanmanhiña, mana ima allin ruraykunawanmi kanja. Kamachiqmi Limapiwan Callao llaqtakunapi utqhay yanapanapi kayta 60 punchawmanraq qhiparqachin, policiapawan militarkunapaq haway yanapasqan, mana allin ruraykunatawan violenciata tukunanpaq kanja. Sedapalmi allichaypi kaspa Lima llaqtapi 30 punchaw abril killapi yakuta chakirqachin, chaynapim San Juan de Lurigancho, Carabaylloyowan La Molina mana yakuyuq tarikunku. Mana yakuyuqmi achka urapi karqunku. Kunan mayo killapa huk punchawninpim llapa peruanokuna llamk'aypa punchawninta chaninchanku. Yariwan yachariymi ancha kallpanchakuywan, rurananwan sapa punchaw qhipa watakunapi allin kawsaypaq ruraqkunata rimaykun. Allin kaywan llamk'ayqa llapanchiktam allinman churanwanchik hinallataq ñawpa pachamanta kasqanchikta takyachin. Yachayta yachachkasunchik, wiñachkasunchik, hinallataq ñawpaman kuska risunchik. Kaymi kay semanapi pisichisqa willakuykuna karqunku, hamuq semanapiña tinkusunchik.